Naka-heightened alert na ang Philippine National Police Bicol para magbantay asin magtaong asistensya ngunya na Semana Santa. Sigun sa tagapagtaramkang PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib, 75% ning kapulisan na nakakalat na sa manlain-lain na runa kang rehiyon para sa matuninong na pag-obserbar kan Semana Santa. Kasabay kay ni, may mga piglatag man sindang Police Assistance Desk na pwedeng ranihan ka mga mangangaipon ning pag-akudir. Magi ng pagkondusir ni Seaborne Patrol ang sa indama na pagkondusir para masyerto ang kapakanan kan publiko. Expecting na daig kitang masyadong ma-receive ng mga incident na daig magayon. So we want the public to know na may mga PNP po sinda na hararanihan dyan. Marso 21 kampo na namang kang PNP Bicol ang ligtas summer vacation o Sumbak 2024 na madurar hasta sa Mayo 31. Dumta lang sa mga nagasimba, dahil na po mag-ibaki mga kakian. Lalo pat dahil man po din na mababantayan, tama pa nga nga ni Sinda. So better left them home. And sa harong man, make sure na may mga nagbabantay sa mga aki. Nagbabakasyon man or sa mga mauli man, make sure na yung mga hotline pa rin. Tapos pag nagdadarak yung mga gamit, bilang. Tapos yung mga glittering, shimmering, shining, na mga alahas na ipapagamit lalo na pagmamatawo. Sa ibong nalado, naka-full alert status naman ang personalized kang Bureau of Fire Protection Bicol poon kan Marso 21 na madurar man hasta sa Marso 31. Sigun kay Fire Senior Inspector Edgar Tanahura, tagapagtaram kang Bureau of Fire Protection Bicol, 2,349 personalized nindaan nakakalat naman sa bilog na rehiyon. Asin 233 na fire trucks ang naka-standby, nga ni magtauman nin akudir ngunya na Semana Santa. Personnel natin ay naka-standby sa mga public areas like terminals, seaport, and including po yung ating mga daanan for road assistance. So nandun din po, meron din po tayo doong mga emergency medical services na naka-standby po. Naka-heightened alert naman ang Coast Guard Bicol poon kang Marso 24 na madurar man hasta sa Marso sa 31. Nakakalat naman ang sa indang 500 na personal sa mga pantalan asin sa beach resort sa inman na parte kan rehiyon. May duwang response group man ang Coast Guard District Bicol na naka-standby. Ito po ang page ng Coast Guard District Bicol para po sa mga announcements kasi po magpo-post po kami ng every 8 hours magpo-post po tayo ng status ng mga ports natin including kung ilan po yung mga inbound and outbound passengers para malaman po ng mga publiko if may mga stranded or makakadaan po ba sa specific port. Mientras tanto, sa Tabaco Port dikit pa sa nag-aarabot na biyahero. Sa pinakauring datos, 1,377 pasanaan mga biyahero na naitala ninda pasiring sa isla kang Catanduanes ngunya na aldaw. Alagad piglalaoman na malobo pa ini sa Miyerkules Santo. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.